Les côtes d'Espagne. Tout au nord, vers la province des Asturies, il y a cet idéal de plage sur la mer Cantabrique. Encore plus à l'ouest, dans la lointaine Galice, se dressent les îles Cisargas, ces îles désertes livrées aux oiseaux de mer. Tout au sud, c'est ce village brûlé par le soleil, qui vit de la pêche et de ses marais salants. Immense diversité du littoral ibérique où l'on parle plusieurs langues, l'espagnol, le basque, le galicien, le catalan. Floraison de ports où l'on est femme de marin de mère en fille, sur les bords d'une mer nourricière où, en matière d'architecture, on côtoie le pire comme le meilleur. Tout au sud, comme point de départ, il y a l'Andalousie. L'Andalousie, son fleuve et sa capitale. Passé les terres arides andalouses, à 120 km de la mer, voici Séville, un port et une ville au centre d'un empire au XVe siècle. Combien de convois de bateaux se sont amarrés le long du fleuve le Guadalquivir, chargés d'inestimables trésors. La place d'Espagne, l'Alcazar, la Giralda, Séville transpire la mémoire des retours victorieux d'Amérique, le panache des marins aventuriers, le génie des commerçants. Séville, cité maritime, voilà qui brouille nos pistes. Mais les méandres du Guadalquivir nous disent désormais la route à suivre. Quelques kilomètres avant l'embouchure du fleuve, une pause. Des grands chapeaux posés sur l'eau, un peu comme les casques que portaient les hommes de la Guardia Civile du temps de Franco. Ce sont des filets, la robe andalouse des bateaux de pêche du Guadalquivir. Toujours entre deux eaux, entre mer et terre, nous passons les salines de San Fernando, reconverties en bassin d'élevage de poissons de mer, des bars et des dorades. Et déjà, une autre ville nous attend. Cadiz, petite sœur de Séville. Derrière les remparts de la vieille ville, des dizaines de tours percent le ciel. Ce sont les Torres Mirador. Tours sans lanterne, elles étaient les vigies des armateurs qui guettaient le retour d'Amérique des navires du roi d'Espagne en route pour Séville. C'est dimanche. Les plages de Cadiz sont noires de monde. Ici, tout le monde vit dehors. C'est la côte andalouse, celle qui se dévoile doucement. Ici, le phare de Trafalgar sur le cap du même nom, où la flotte espagnole prit une leçon magistrale infligée par les Anglais. Là, toujours vers l'est, les derniers espaces de la côte sud espagnole semblent déserts, à l'exception de quelques taureaux élevés en bord de mer. Il en va ainsi jusqu'à Tarifa et Gibraltar, là où l'Atlantique et la Méditerranée se rejoignent. Nous voici au point le plus méridional du continent européen. Base militaire, paradis fiscal, Gibraltar est une curiosité géopolitique. C'est un territoire britannique au cœur de l'Espagne. Les 30 000 habitants ont des comptes à rendre à Londres, mais pas à Madrid, qui voudrait bien récupérer les lieux. En vain. Face au rocher, le détroit, une des portes d'entrée de l'immigration clandestine en Europe. Et dans les brumes de chaleur,
Les côtes marocaines, l'Afrique se dessinent. 15 km séparent deux mondes aux désirs contradictoires. Pas un mois ne passe sans son lot de passagers clandestins, au mieux sauvés par l'armée espagnole, au pire, retrouvés naufragés. Ici, comme aux îles Canaries, ils sont des milliers de clandestins africains à rêver de grandes traversées, espérant une vie meilleure en Europe. Passé le détroit, c'est toujours l'Andalousie. Une Andalousie toute dévolue au tourisme, de Malaga à Marbella, en passant par Torremolinos. Soleil garanti, plages et hôtels à perte de vue encombrent un littoral défiguré. Rares sont les espaces vierges sur les bords de cette Méditerranée espagnole. Impression de ne voir que des constructions et des piscines. Juste une exception, à 200 km à l'est de Malaga, la région d'Almería. Ici, ce n'est plus le tourisme, mais l'agriculture qui est intensive. Voici la plus grande concentration de serres au monde. Des tonnes de poivrons, de concombres et de pastèques produits chaque année. Pendant la haute saison, chaque jour, 1000 camions s'en vont d'ici pour le nord de l'Europe. Au bord de la Méditerranée, en une dizaine d'années, une deuxième mer est née, une mer de plastique. Des centaines de travailleurs clandestins s'y échinent sous des chaleurs insupportables, mal logés et payés quelques euros par jour. Au-delà d'Almería, on respire près du Cabo de Gata. Une végétation et une faune uniques peuplent ce territoire. Cet espace désertique est un parc naturel déclaré réserve de la biosphère par l'UNESCO. De tout le continent européen, la Sierra de Gata est la région où le climat est le plus sec et le plus chaud. Et c'est sans doute l'un des derniers endroits protégés de toute la côte méditerranéenne espagnole. Mais pour combien de temps encore? Un projet immobilier prévoit de pouvoir héberger 500 000 personnes ici dans les années à venir. Encore un peu sonné par les serres d'Almería, on croyait avoir tout vu quand au bord d'une route nationale, quelques kilomètres près de la ville d'Alicante, surgit Benidorm. Des milliers d'appartements et d'hôtels pour des milliers de vacanciers. Un concentré de stations balnéaires. Des charters entiers conduisent ici une clientèle majoritairement nord-européenne, avide de soleil, de chaleur et de vacances. C'était une volonté du général Franco. Le tourisme devait devenir la plus grande industrie de cette partie de l'Espagne. « 30 ans plus tard, promoteur immobilier est toujours un métier d'avenir à Benidorm. On passe Valence, une ville qui tourne à plein régime au point d'emporter l'organisation d'un événement majeur, la Coupe de l'América. Valence, au centre d'une agglomération d'1,5 million d'habitants, c'est un dynamisme économique envié, des quais prisés qui dament le pion aux autres ports de commerce de Méditerranée, dans cette mer où la concurrence est rude entre les grandes villes comme Marseille, Barcelone ou Gênes.
file vers le nord. La longue route vers la Catalogne semble uniforme. Plages et barres d'immeubles, encore et encore. À l'écart des grands hôtels, les pieds dans l'eau, la péninsule de Peñíscola rompt la monotonie du bord de mer, comme un meuble d'époque dans un appartement témoin. Des drapeaux, sang et or, égayent les places piétonnières. Drapeau espagnol ou catalan? Le delta de l'Èbre marque notre entrée en Catalogne. L'Èbre, c'est l'un des plus puissants fleuves d'Espagne. Son immense delta est un parc naturel, foyer de milliers d'oiseaux migrateurs. Toute construction, toute activité humaine est ici contrôlée. Une oasis de paix et de nature. À une centaine de kilomètres de l'Èbre et de son delta, la capitale de la Catalogne, Barcelone. Mer, climat, sentiments artistiques, force économique, tout y est. Certains y voient la ville idéale. Oui, mais sans les pics de pollution. C'est à peine si l'on reconnaît ce matin la tour nouvellement édifiée par l'architecte français Jean Nouvel, ou les flèches de la Sagrada Familia, au loin derrière. Incroyable cathédrale aux 12 clochers, en construction depuis 1882. L'architecte Gaudi est l'auteur de ces décorations surabondantes, mais quasi invisibles du sol. Juché au milieu des Ramblas, ces larges avenues, Christophe Colomb surveille le chantier. Interloqué lui aussi. En bord de mer, la Barceloneta est le quartier des marins et des dockers. Une fois dépassée la fière capitale de la Catalogne, de Mataró jusqu'à Lloret de Mar, c'est encore et toujours des kilomètres de plages, de routes, de trains, de stations balnéaires, de remblais, de terrasses, de casinos et d'hôtels. On continue notre remontée vers la frontière avec la France, où la géologie se fait plus bousculée. Falaises et à pic cachent quelques somptueuses villas. Et doucement, on se rapproche de Cadaqués, l'indémodable patrie de Dali. Cadaqués, c'est comme partout, c'est mieux hors saison. On s'en écarte pour retrouver une côte sauvage vers le cap Creus, où au couchant, on peut regarder passer les lumières des lamparos, les bateaux de pêche qui vont et viennent de part et d'autre de la frontière. Tout au bout là-bas, c'est la France. Alors on va se replonger dans les cartes, faire un bond de 600 km au-dessus des Pyrénées pour retrouver d'autres côtes espagnoles sur les bords de l'Atlantique. Passé la rivière Bidasoa, au-delà d'Hendaye et de la frontière, nous voici en Euskadi, le Pays basque. Ici, aucune route ne longe la côte. Et pour cause. Illusion alors furtive d'un littoral dépeuplé. Mais une fois passé de l'autre côté des falaises, et avant les montagnes des Pyrénées, c'est un tout autre monde, à la fois urbain, rural, industriel, toujours bouillant de vie. Nous sommes en Guipúzcoa, une des 7 provinces du Pays basque. Partout,
Des mots, des slogans et un drapeau toujours bien en vue, l'Ikurriña, le drapeau basque. Ça et là, ETA, 3 lettres qui disent qu'il n'a pas toujours été facile de vivre au quotidien dans cette région, presque comme un pays en guerre il y a peu. À 150 mètres au-dessus du niveau de la mer, bardé d'antennes et de paratonnerres, un Christ domine royalement une baie. Rio de Janeiro? Non, Donostia, qui se nomme San Sebastián en espagnol. 2 montagnes bordent la baie dite de la Concha, parce qu'en forme de coquille. C'est une ville où l'on vit à 120 à l'heure, de jour comme de nuit. Au casino, sur la plage, dans les bistrots du vieux quartier ou dans les boîtes techno les plus branchées. Très chic, très moderne, Donostia San Sebastián. 2 noms pour une même ville. Longtemps, San Sebastián n'a pas pu s'appeler Donostia. Ordre de Madrid, qui sous Franco a longtemps banni la langue basque. Au terme d'années de conflits, d'attentats, d'emprisonnement, le basque est une langue nationale en Euskadi, province régie par un vrai statut d'autonomie. Le cache-cache continu entre l'océan, les montagnes et les falaises se poursuit près de Mutriku. Partout, des plages et des criques à l'abri du regard de l'automobiliste, le bonheur du surfeur. Nous voici en Biscaye. Un lieu incarne cette région, la presqu'île de San Juan de Gaztelugatxe, avec son église perchée au-dessus des flots. 231 marches mènent au sommet. C'est le lieu sacré des marins-pêcheurs basques sauvés d'un naufrage. On y trouve d'étranges ex-voto, des maquettes suspendues, des hélices. On pense à tous ces bateaux perdus en Atlantique quand surgit un monstre de béton, une centrale nucléaire. Construite il y a 20 ans, elle n'a jamais fonctionné. Les autorités espagnoles ont cédé devant la détermination des antinucléaires. Restent les pylônes et les lignes jamais raccordées. Ils savent ce dont ils ne veulent pas, les Basques. Et ils savent ce qu'ils veulent, les Basques. Bilbao. À la place des anciens chantiers navals, une fleur aux écailles de titane comme un poisson, c'est le musée Guggenheim, lui-même déjà une œuvre. Inattendu, surréaliste, c'est un monument dédié à l'art contemporain, chaque année fréquenté par davantage de visiteurs qui viennent de toute l'Europe. Bilbao, Bilbo en basque, ville branchée, qui l'aurait cru? Qui, il y a 10 ans, aurait parié sur la reconversion économique de cette ville? « 21h, la nuit tombe dans le golfe de Biscaye. En mer, les pêcheurs d'anchois se préparent à une nouvelle nuit blanche. À terre, les rues et les bars vont se remplir jusque tard dans la nuit. On parlera de tout et de rien, de la trêve de l'ETA, de football et de courses de vélo. « 12 heures plus tard, une belle journée commence par un coup de peinture sur le phare de Santander. Incroyable diversité du rivage espagnol. Après le sud et les Costa del Sol, les Costa Blanca et autres Costa Brava, voici cette côte cantabrique au visage plus proche de l'Irlande que des côtes espagnoles de Méditerranée. Au second plan, derrière ce monastère, Los Picos de Europa, les montagnes des Asturies, dont les sommets dépassent les 2300 mètres et que par temps clair, en bateau, on voit du large.
San Vicente de la Barquera est son vieux village. Lianes avec son port et ses brise-lames, comme des œuvres d'art. Et pour toutes ces criques et ces falaises, on tombe sous le charme de la côte des Asturies. Et l'on comprend cette mère de famille apeurée qui gronde comme le puissant ressac, 70 mètres plus bas. Oui, le long de cette côte ciselée par l'Atlantique, il faut donner la main. De ce cap, les enfants ne sont pas les seuls à perdre la notion de l'espace. Déjà, un avant-goût de la Galice. Cette Espagne-là existe sans artifice. Elle ne fait pas la cour au tour opérateur. Elle se sait unique. Comme cette extrémité rocheuse, le cap Ortegal. Plusieurs fois, cette côte a été menacée. Elle a subi moult marées noires et s'en est toujours relevée. La Galice. En 2002, après des heures de tergiversation des autorités espagnoles, un pétrolier à bout de souffle s'échoue au large. Le Prestige, un nom que personne n'a oublié ici. Des kilomètres de côte noire de pétrole, un monde économique sacrifié, la peur de l'irréversible. Des milliers de pêcheurs et de ramasseurs de coquillages privés de ressources. Aujourd'hui, on cherche, plus rien apparemment. On pense à tous ces bénévoles venus de partout qui ont brossé, lavé et tout recommencé à la marée haute suivante. À Malpica, la parenthèse marée noire s'est refermée avec le retour en mer des bateaux et la fin des aides. Il a fallu attendre 3 ans pour que les pousse-pieds repoussent, que les chaluts reprennent le chemin des fonds marins et que les quais grouillent à nouveau. La vie si ordinaire d'un port de pêche de Galice. À Arosa, la vie a également repris dans la ria. Les éleveurs de moules ont retrouvé les batéas, leur plateforme en bois d'eucalyptus, ces étranges carrés posés sur l'eau d'où pendent des centaines de cordes recouvertes de moules. Rien qu'à Arosa, on en compte près de 4000, ces radeaux immobiles qui produisent des milliers de tonnes de mollusques. Malgré la catastrophe du Prestige, les Galiciens sont toujours les champions d'Europe de la production de moules. Étrange Galice. On tourne le dos à la côte et la machine à remonter le temps s'enclenche à la vue des Oreos, éternel grenier à maïs. Nous approchons de Mouchia, sur la côte de la Mort, côte ainsi nommée pour son nombre record de naufrages. Ici, rien n'arrête l'Atlantique. Au pied de cette église, chaque année, a lieu un pèlerinage. Les légendes abondent, celle où celui qui réussit à faire bouger les blocs de granit en équilibre sera verni.
Notre voyage touche à sa fin et le Cap Finistère nous attend quelque part dans l'ouest avec le soleil couchant. Une extrémité d'Europe, un point de passage que bien des marins observent à la jumelle, le cœur plus ou moins serré. Nous y sommes. Il paraît que les plus courageux des marcheurs de Saint-Jacques-de-Compostelle poursuivent leur chemin jusqu'ici. Et quand le soleil se couche, les amoureux viennent au pied du phare attendre le rayon vert. Le vert de l'espérance, avec pour tout horizon l'infini Atlantique.